Ravguangc tuang lat tei kumna sa dat khang kaganv gaymei aniu tuang leaders nunc ni tiilou dat the. Kumna aniu Ravguangc tuang lat hei ta khatna sini, seilou thuan ni aniu mansei gaymei khwan sini kumna kingsam dat kho twmei tei kumna azat thang rui ni kumna kariatlou ni the. Aniu tuang leader rui ni kumna scripture portion asei aniu kathay nimei tei ni kumna palou the. Azat thang rui ni kumna kabam khat khou palou dat ni e. Galatimei 2 tuang 16 khou ta ni azat thang rui na palou ni e, mi guayna kingsamlou kho. Galatians chapter 2, verse 16. Tiki aniu ta ravchaptatmei tiswloumei hei riakdanv ngakpui paan rui hamh e, Jisu Khrista khou lwmloupui paan rui de twmei aniu thay e. Hei zaeng rui riakdanv ngakpui paan rui hamhna Khrista khou lwmpui paan rui ravchaptatmei tiswlou khang aniu ni Khrista Jisu khou lwmlou the. Kalam thu riakdanv ngakpui paan rui gaanv khatna sini ravchaptatmei sw ngam mak ge. Galatians 2 tuang 16 tei ni kumna Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng tei kumna palou tuang the. Chuloumei guay khou Ravguangc katuang Bumaengc tw ruina nchumhmei khou ta zayloumei sw diu tho twmei tei ni kumna salou ni the. Justification by faith. Lwmpui paan ruina tinzihloumei. Mi thei lwmpui paan ruina ravchap titatloumei twmei tuang latdyn khou sei hei aniu tingsam dat kho tw tuang the. Mi hei justification by faith hei aniu zauc kai da zauc khou Reformation period khou, samei thu 16th century, Protestantmei tuang Reformation hei kumna kahowmei ganv khou tw ruina mi tuang doctrinal swmei, mi tuang doctrine hei justification by faith twmei hei Martin Luther ruina huthuangna, bauna, katuang thesis khou tei mi tuang justification by faith twmei doctrine hei ni kumna naimei khat the. Mi hei ruina samei thu lwmmei paan khou ruina tau sa kamei kumna mi tuang biblical swmei, sound doctrine swmei, lwmpui paan ruina aniu mansei nunc the tinzihlou khang di the. Lwmpui paan ruina ravchap titatlou tuang di the twmei hei Martin Luther rui ni ranvna, tau Roman Catholic tuang priest khat swna bammei ganv khou kamei ruina mi tuang Bible khou ruina latpatmei hei bauna kamei ruina mi tuang Reformation period ganv khou tei ni kumna aniu Christianmei lwmloumei khat sw e ti thu, lwmpui paan ruina aniu hei ringh bam hei laa khang di the, ravchaptatmei tiswlou khang di the twmei hei kumna kamei rui bauna preaching hei ni kumna sw kan tuang the tw tuang the. Tau Galatimei 2 tuang 16 khou pa patmei khou tei ni kumna thanna aniu sw tau kan the. Paul rui ni Galatimei tuang phwamling khou nthukmei swna mi tuang Galatians tuang book hei tabui cho tw thei, justification by faith ta aniu sana bammei the. Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloupui paan ruina aniu ta tinzihlou the twmei hei Paul tuang kamei rui tamei the tw tuang the. Mi tuang Galatians book khou na ram mak ge, mi tuang doctrine how nimei hei Paul tuang epistle bammei Romans tuang book khou tei ni kumna gayna mi tuang justification by faith twmei tuang lam khou ni kamei rui gayna deal swlou the. Kumna asei hei Galatians tuang book rui na aniu kathai cham bam tuang the tw tuang the. Kumna takanmei Sunday na khanungc tei ni aniu tuang pastor nunc, ramh guay tei aniu tuang speakers nunc rui ni Galatians tuang book khou ni kumna hei rap kumna salou e kan the. Mi Galatians tuang phuamlingmei twlou khou, mi tuang congregation hei Apostle Paul rui na kamei tatna bammei tuang first missionary journey rui na lingloumei phuamling khat khou ni twna ni kumna sa the. Kummei tei thu Paul rui na mi tuang phuamling the kasiamh thalou the. Jisu Khrista tuang gaychamv kalingmei tei kamei rui na sanduaklou the kum twna lwmloumei tuang phuamling khat swna bam bam tuang. Kummei sa tiki thu kamei tat dat kan kathei thangc, kamei tat dat kanmei tang tei ta sa bam kumna, baihmei maansei nunc guay rui ni guang lana, mi tuang Galatimei tuang phuamling khou bammei nunc ti hei teachings baihmei hei ni guangna tuang. Nangniw ravchaptatmei sw ni thei thu, Ravguangc hu khou nzihmei kiu sw ni thei thu, khou hei ramh khat word e. Hei kiu thu tabui law. Law hei kage nai di e twmei tuang teaching hei guang na hei na se. Samei thu, mi tuang Galatians book khou kariak latdanv, riakdanv twna mention sw e puni Paul rui. Hei hei riakdanv twna sa mak khou mention swmei hei Mosaic law ta sa tuang e. Mi tuang Moses law hei rey Old Testament daw Israelmei nunc rui na nga guang kanmei tuang law hei kage nai de, nang ravchaptatmei sw ni thei thu. Jisu Khrista khou lwmlou bam sini nang mi tuang riakdanv hei ngak mak ge tw thei thu, nang kalingmei ravchaptatmei ramh mak ge. Moses law hei ngak dat ni di the. Nthukmei swna dinc biakmei nunc hei saloumei hei, nangniw hei gi ruam dat ni de sa tuang. Circumcision hei. Heikumna na kage naimei tuang Ten Commandments, Moses tuang riak thalayna tana bammei kaguay tei ni, nangniw ngak dat ni na de twmei tuang teachings hei Galatians tuang phuamling khou ni kumna dinclou the. Heikum twna asei tuang text ta aniu Galatians 3 khou tei kumna Paul rui na kumna sa ne, hei mpangmei thiu, hei mpangmei Galatiansmei thiu twna chapter 3 khou tei aniu pai thei how the. Paul rui na kalingmei tuang gaychamv, Jisu Khrista khou rui na guang kahakmei tuang gaychamv dincloumei khou rui na, kaniw hei biang tana bam the. Baihmei nunc rui na kaniw khang guang dinclou datmei tei kaniw hei swlou dat tuang. Paul rui na dincloumei tuang gaychamv tei kaniw hei ziangrihlou lana, mi tuang new teachings twlou khou, meic rammei nunc rui na, false teachers nunc rui na, dinc biakmei azanc nunc rui na dincloumei tei kaniw hei tat kuna bam tuang. Kaniw hei thay de. Paul rui na dincloumei tuang gaychamv hei ni kaniw swlou thena, thaylou thena, kiu thu meic baihmei nunc rui na guang a dinclou datmei tei kaniw tana bam. Heikumhmei zaeng rui na Paul rui na mpangmei thiu twna phutna khou hei hylouna bam the. Nangniw lung thow rui sw samam thena cho twna kumna sa e. Ai Ruanglat khou hei sw samammei twmei ai thanna thay gu duh mak khe. Sw samammei twmei hei English khou thu bewitch twna kumna sa e. Gaymei translation khou zatmei ganv khou, Who have bewitched you? twna kumna sa tuang Paul rui. Pangmei thiu. Bewitch twna English khou rui sam hei tabui ta cho tw e thei, maansei ganv khat ta ramh mak the, maansei kangdai ta mpeyna kha tina gui lana ni, ganv khat ta tina attract sw lana, ai rui samei tuang lat hei tina influence lou kha, control sw nuhmei tuang lat sa patmei, tina guimei twna sa ni khang the. Thow rui nangniw ta guina, nangniw ta ti, tamamlou tuang cho, thau ri cho twna Paul rui na khou hei Galatians mei nunc khou hei thanna bam tuang. Aniu Bible pamei ganv khou katuang basic hei nthanna thay khang kage nai de. Kalam kiu thu hei tuang Bible hei kalang kanei nai na se. Old Testament nai e, New Testament nai e. Hei hei mix up swna aniu pai tu thu aniu kalingmei tuang Paul na dincna bammei tuang gospel hei aniu miss out sw puni de. Kalam kiu thu Old Testament hei nai, New Testament. Mi tuang Old Testament hei kadai swna aniu zauc pui the. Riakdanv tuang sin na kalam gaymei a. Abraham hu tang the thu nai ni, kasak. Kiu thu Abraham tang kei damei hei, Ravguangc rui na maansei nunc ta treat swmei hei law rui na sw the. Law hei tiilou hei na si. Mi tuang riakdanv hei tiilou the. Kumna Ravguangc rui na mi tuang covenant, mi tuang riakdanv tuang covenant khou tabui cho tu e the. Ravguangc rui na maansei tuang righteousness, maansei tuang nzihmei, maansei tuang ramgay ta demand sw tuang. Ravguangc le maansei anei kak khou hei gayna bam khou tu e the thu, I need your righteous act. Ravguangc rui na demand swmei maansei tuang ramgay hei nang tuang taanv gaymei ta demand sw tuang mi tuang Old Testament khou thu. Hei thay ni hei. Mi tuang system bang khou ta operate sw na se. Old Testament ganv khou thu. Kita New Covenant twna kumna sa the, New Testament tuang ganv khou thu. Mi ta law tei ram khe tu tuang the, Paul rui sa bammei hei ni. Jisu Khrista twna sa tu thu, baihmei tuang lat khou sa thu katuang zauzian, Ravguangc tuang ramzian ta sa ta tu ni. Mi tuang under Jesus Christ tu e tei thu, mi tuang Jisu Khrista bang khou thu, Jisu Khrista tu tabui cho tu ta zauzian. Ravguangc tuang ramzian ta makumh pat ra khang nai the aniu ni. Mi tuang New Covenant bang khou ta tabui cho tu tei thu, Ravguangc rui na aniu tuang righteousness ta demand sw dat mak tuang ni. Nang tuang ramgay ta Ravguangc rui demand sw dat mak khe. Kiu thu Ravguangc tuang ramgay ta God's righteousness hei aniu khang kamei rui tii dat tuang. Laa tho tu tuang. Mi tuang Old Testament bang khou the Ravguangc rui na tii tho, demand sw kiu thu. Mi tuang New Covenant bang khou thu Ravguangc tuang ramgay tei nang khou tiilou dat tuang ni. Heikum twna New Testament khou thu aniu receiving twmei, it's very important. Laa tho. Laa lana lwm la tho tu tuang the. Believe and receive. Hei hei the tu tuang e. Kalam kiu thu, hei hei takumh twna cho tu e the. Law ngakmei nunc hei ta Bible khou ni pa puni sa ni Paul rui salam khou ta. Law ngakmei rui na nthuihmei tuang panty khou ta lungc ngam khe sa tuang. Ravguangc hei law hei gay e, nthan e, Ravguangc rui tiiloumei latkaeng the. Kiu thu aniu maansei hei mi tei ngak thuih ngam mak tuang, meic ganv sini ngak ngammei mak e tu ne. No one is righteous. Romans chapter 3, Paul sa the nin khou ta ni. Katun kha khou ai sasui hang ngak se, kum se katun kha khou ngam na mak tuang. Heikum twna Ravguangc ni thay tuang hei ta. O, maansei hei nsuan hak pu di ke twmei thay na ni. Heikum zaeng khou rui na, mi tuang New Covenant khou thu Jisu Khrista guang namei kiu. O, Ravguangc tuang ramgay, Ravguangc tuang nzihloumei kiu, ai rui na, maansei nunc khang tiilou dam ge ta thu, meic khatna sini ring tu ra mak khe. Heikum zaeng khou rui na Jisu Khrista hei Ravguangc rui na aniu khang thau guanglou tuang e tu tuang the. Kum zaeng khou rui na law mi tuang riakdanv bang khou aniu ravchaptatmei operate swmei tuang thiak tina kha nai, baihmei. Kumna New Testament mi tuang New Covenant bang khou aniu rui na tat nimei tuang kathiak hei tina kha baihmei e twmei hei aniu thay ni tuang. Asei mi tuang Galatians tuang book ni zauc e the, nthanna. Okay. Mi tuang riakdanv ngaekmei paan khou rui thu nang ta tii nzihlou the, nang ta ravchaptatmei the twna salou mak khe. Hei tw rui na ngam mak khe, biu mak khe. Kiu thu Jisu Khrista khou aniu lwmloumei paan khou rui na aniu ta ravchaptatmei kaulou the. Hei hei, nang rui gay twna, ai rui gay twna, nang ta nzihloumei twmei hei, ravchaptatmei twmei hei, aniu New Testament khou thu kum kau tuang ram khe, tu tuang se. Old Testament daw tang thu thu kamei rui sw sui ra twna ram e thei, law guay hei piu sui ra twna, o, nang thu qualify sw the, nang thu you deserve. Hei kandihmei tuang riak ni de hei kaling sa khou tei ni. Aniu kandihmei tuang system ni, aniu hei rules and regulation kahaw ding so. Maek tei ni nuh tim nga the ni. Tau aniu competitive exam tha bammei ni merit list khou ding la. Deserve swmei rui na first division guang khang di hina se. Deserve swmei rui na IAS officer tha pat ni di hina se. Hei tuang system khou tana bammei na, hei kandih tuang riak thena. Kiu thu aniu Christian biak khang Jisu Khrista zauzian bang khou aniu mi tuang New Testament Paul rui na dincna bammei tuang gaychamv thu, hei khou tu rui na, hei tei ramh mak ge sa tuang se. Nang ni deserve sw mak, ai ni deserve sw mak, biu makmei rana de. Aniu ha, Ravguangc hu khou. Kiu thu Ravguangc gaymei, Ravguangc rui na, Jisu Khrista paan khou rui na, Jisu Khrista nthuihmei paan, kamei gaymei paan khou rui na sei hei. Aniu Ravguangc na sw tau tuang e tuang se. Nang ta ravchaptatmei, ata ravchaptatmei kauloumei kiu. Nang ai, aniu mei guayna gay twna ramh khe tu tuang hei se Bible samei, Paul sa bammei hei. Kiu thu Jisu Khrista gaymei paan khou rui. Jisu Khrista rui aniu khang theihloumei paan khou rui, khatni ringcthau dat kanmei paan khou rui, aniu lwmloumei nunc thu, aniu hei ravchaptatmei nunc the. Heimei ta aniu Ravguangc hu khou nzihmei nunc, Ravguangc hu khou thu aniu hei kana nunc hei tu tuang hei se. Paul sa bammei hei. Hei the nthukmei lat bam hei. Kiu thu mi tuang Paul tuang teaching khou tei class sa kamei kumna meic baihmei nunc rui na dinc hak kum e, kariak latdanv hei ngaek dat ni de. Nang mi tuang riakdanv hei ngaekmei thu nang ravchaptatmei kaulou ni tram ke twna Galatimei nunc khou tei nsamlou dat the. Kum twna mi tuang Galatimei nunc hei kaniw hei giruam dat ni di thi ke kummei the. Moses rui na sana bammei ta piu thau dat ni di ke. Kariak latdanv hei ngaek ni di ke. Kum twna Paul rui na, hei kummei ta thu, mi tuang riakdanv hei aniu ngaek dat bam khou, reydau kumna ngaek dat bam khou tu e thei, Jisu Khrista mi tuang kandih khou guanglou lana, Calvary Cross khou theiclou kanmei tei kabahmei bu di hi ke, kalam mak hi ke. Kalam makmei khou tei kai dat hina se. Jisu Khrista nang khang akhang theicloumei tei kage mak khe. Nang mi tuang law khou ki tan lana ai mi tuang nsumhmei tuang righteous act kiu Ravguangc rui na demands bam ta ai ni sw ni twna nang tuang pumtan khou rui na, nang ram gay khou rui na Ravguangc ta, Ravguangc daeng guang ni tu e thu, Khrista theicloumei hei nsa bu di the twmei Paul tuang teaching e tu tuang e. Gospel twmei kiu aniu miss out sw puni the. Takumh twna gospel twna sa tuang sini, gaychamv twna takumhna sa tuang sini ni. Mi tuang riakdanv bangc khou aniu mpeyna kha ryanra lana aniu Ravguangc rui na demand swmei khou tei fulfill sw ngam nga bammei ta, asei thu Ravguangc tuang zauzian paan khou rui na, kamei rui nzianloumei paan khou rui na, aniu ta Ravguangc na khang kaulou the, ravchaptatmei tu adih gay sa tu tuang e da ni. Mi hei, hei kiu gaychamv the ne. Heikum twna gospel, good news twna kau tuang the tu tuang the. Tau justification twmei ni hei ra di the. Tau sana bammei hei, justification. Paapmei swna bammeipu ai nang ti hei, Jisu Khrista rui na theiloumei paan khou rui na nang hei sei thu, nuh hi de, Ravguangc hu khou nang ta accept swlou the. Nang hei ravchaptatmeipu di the. Nang hei Ravguangc hu khou nzihmeipu di the twna samei the, justification tw the, by faith. Kumna righteousness of God twmei le justification twmei hei, it's very related ni. Righteousness of God, Ravguangc tuang nchumhmei. Mi hei aniu khang lwmloumei nunc khang tiilou dat the twmei hei, righteousness twmei tuang latkaeng hei ni, Greekmei tuang latkaeng khou sa tei, tau justification le righteous hei, latkaeng hei dikaio tw tuang e. Kumna righteousness tw ta dikaiosune. Mi hei tabui ta sa tuang cho tw e thei, the condition acceptable to God, or the doctrine concerning the way in which man may attain a state approved of God. Hei sa tuang se. Ravguangc hu khou ai hei duty ke Ravguangc rui na approve loumei ta, Ravguangc rui na laaloumei ta. Aniu hei Jisu Khrista paan khou rui na aniu ta Ravguangc rui laaloumei nunc de tw tuang se, lwmmei paan rui. Righteousness. Kum twna kummei tei thu faith, faith, lwmmei, lwmmei. Mi tuang aniu New Covenant ram the, mi tuang New Testament khou gayna emphasize na sam tuang faith tuang lam khou, Jisu Khrista rui ni gayna sa the, Paul rui ni gayna sa the, tabui swmei zaeng Khrista. Ravguangc khang mpeyna kha, aniu maansei khang nthuk hakmei tuang kaipat swna tiilou tuang mi hei, lwmmei hei. Lwmmei hei Ravguangc tuang kaipat de na kumna sa na ni. O, Ravguangc hei nai di ke. O, Ravguangc hei kamei nzianmei di ke, kamei hei zauzian thaymeipu di ke twmei tuang katuang character attributes Ravguangc nai di ke. Aniu kumna thay lana lwmloumei hei, it's very important. Nthuk hakmei tuang de tw tuang se. O, Ravguangc tuang latryan nei nai bu di ke twmei hei aniu lwmloumei hei nthuk hak bu di he tw tuang de the. O, Jisu Khrista rui na mi tuang kandih khou guang lana, kandihmei paap zaeng theina ringcthau dat kan e twmei lwmmei, it's very important. Mi tuang lwmmei hei, lwmmei guangmei hei tabui hang rui cho thu Ravguangc rui guang tuang di na, Ravguangc tiiloumei tuang kaipat ta. Kumna aniu lwmloumei nunc ha, mi tuang lwmloumei guay Ravguangc rui na chakhwang swlou e twna sa ne. Aniu Ravguangc khou lwmlou the twna aniu muang rui na confess swna bammei ha, Ravguangc rui na mpeyna kha chakhwang swlou e tw ne. God honors the faith of the people. Mpeyna kha chakhwang swlou e. Kalam kiu thu mi tuang lwmmei khou rui na Ravguangc le maansei kakhou duna bammei tei hei pum dualou de sa tuang. Lwmmei maek tei thu mi tuang relationship, Christian tuang relationship hei nai ni tram ning so. Lwmmei maek tha. Ravguangc hei nai e, Jisu Khrista hei nai e, aniu ta kamei rui gulou the twmei tuang Bible khou dinclouna bammei hei, aniu lwm tipui zaeng khou rui na, Ravguangc le nang kak, akak khou mi tuang relationship hei build sw ngam tuang e. Kum twna, aniu Bible khou lwmmei hei mpeyna kha nthuk tuang. Mpeyna kha nthuk the. Aniu Christianmei tuang foundation kani lwmmei di na se. Lwmmei di the. Kumna katina kha salou khat tu dat nimei hei, aniu tuang text khou tei zauc da khou, verse 2 khou tei, nangniw Ravguangc Bumaengh laatowmei tei riakdanv piupui paan rui ni gaychamv tei swna lwmpui paan rui cho ai thay ni e, twna Paul rui khou sa bammei ne. Nangniw Bumaengh Nthanmei laatowmei tei, mi tuang riakdanv piupui paan rui ni, hamh e thei, mi tuang Jisu Khrista tuang gaychamv ta chu lana lwmpui paan rui cho? Galatians mei nunc khou ta thanna bam e. Hei Galatimei nunc hei, Paul rui na dincloumei tuang gaychamv tei chulou the, thaylou the, Jisu Khrista paan rui na aniu hei ringh bam laatow khang di the. Jisu Khrista khou lwmmei paan rui na ravchaptatmei sw khang di the twmei tuang gaychamv hei Paul rui na dincloumei ta kaniw ni laaloumei nunc di na se. Kiu thu meic baihmei nunc rui na guang dinclou damei khou tei, mi tuang riakdanv hei ni ngak dat ni de twmei khou tei kaniw hei, mi khou tei tat gu du da ra tuang. Kaniw lungning khou thu thay tiki, kaniw tuang practice khou tei taanc pat dat ti mak nga. Paul rui na mi tuang lat than hei ni thanna bam tuang khang the na kumna ning the. Paul rui na Galatimei nunc khou thanna bammei tuang question hei asei hei ni relevant sw khang the twna kumna ning the. Aniu Christianmei nunc guay, asei lwmloumei nunc guay hei ni, aniu Bumaengh Nthanmei laatowmei kiu, tabui paan Khrista tu tu hei se. Ai sei Bumaengh Nthanmei laatowmei nang laatowna bammei hei thow paan Khrista. Mi tuang riakdanv ngakmei paan kri dai. Mi tei Khrista khou lwmloumei paan rui dei sa. Old Testament khou thu Moses law tei tat the. Heikum twna Bumaengh Nthanmei kage mak ge tu e. Bible lai thi de, alat ram ki de. Kaihow rio, kaihow mak khe. Ramei ta lungcman lungcmau rio. Ki, aniu mi tuang New Testament khou thu Bumaengh Nthanmei laatowmei hei takumhna laatow tuang. Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv chuloumei khou ta, in response to the gospel, we receive Holy Spirit ni. Mi tuang Jisu Khrista tuang gaychamv aniu khou dincloumei khou tei, aniu chuloumei khou tei, aniu tuang response naimei khou tei, aniu lwmlou ra khou tei, Bumaengh Nthanmei guang tuang de sa na si Bible rui thu. Hei the. Nang Ten Commandment ngak twna, Moses tuang riakdanv ngak twna, Bumaengh Nthanmei laatow tuang ram khe, Bible theilayna thu. Ni gospel ta, Jisu Khrista tuang gaychamv, Paul rui na dinhmei tuang gospel hei thu. Hei ta ram khe. Romans khou tei ni sa ding sa Paul rui. Lwmmei hei tabang rui na guang tuang cho. Mi ta thu aniu Jisu Khrista tuang gaychamv, aniu nkingmei khou, chumei khou, chuloumei khou tw rui na aniu lwmmei khou, lwmmei hei guang tuang the twna kum sa e. Kumna aniu lwm rap twmei khou tei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang Bumaengh Nthanmei ta aniu khou guang the tw tuang the. Aniu khou problems kasaek nai de. Aniu Christianmei nunc ding khou ni. Kalam Galatimei nunc tuang problems, face swna bammei tuang problem kummei hei nai tuang se. Kaniw ni hei the. Jisu Khrista tuang gaychamv thu laalou the ne kaniw ha. Starting point khou tei thu kaniw lwm ma laalou thu Bumaengh Nthanmei guang the ki thu. In between, kumna tat thau damei ganv khou mix up sw dat kan tuang se. Mi tuang Jisu Khrista tuang gaychamv gospel le Moses law ta old covenant, mi tuang ai class sa kamei kumna aniu kalang kanei nai twmei khou ta mix up sw dat kan tuang. Old Testament bangc khou aniu operate swmei tuang thiak ta le, mi tuang New Testament Jisu Khrista bangc khou operate swmei tuang thiak ka mix up sw thau ra. Kaniw ni hei mui he, kaniw tuang problem ha. Riakdanv ni ngak ni de tu, Jisu Khrista khou kiu ni lwm ni de ni. Mix di hina se. Ki thu, aniu Bible pamei rui na kathiak thayna pan, Bible pamei kathiak thayna pan ni he. Random khou Old Testament khou ni kumlou di ke, kum di ke. Kathiak thayna pan, kum ke thu aniu misinterpret sw dutna, aniu nuh taramh khe na si ni. Nuh ni taramh khe. Bible hei han kadat ngam puni na se. Kumei thu aniu thay lan puni so. Kumei thu aniu tuang lwmmei tuang panty khou, aniu tuang belief system hei. Tau Galatimei nunc rui na confuse sw lana, ramei tha, Galatimei tuang problems. Kaniw tuang problems naina bammei hei. Aniu ni kumna nsam rap kai puni the tuang the. Mix khou hei mix message nai hei na se. Riakdanv ni ngang ni de, Jisu Khrista khou lwmmei ni kum ni de twmei tuang mi khou hei naina bam the. Heikum twna mi tuang verse 3 khou tini kumna pa lou khou, nangniw adih mpang bam tu so, nangniw bumaengh paan rui kahow lana twna kumna sa na ntaw thu, nangniw rana pumtan rui luailou dat ni the twna so. Verse 3 tei it's very clear. Than diak thik the khou ha. Nangniw bumaengh paan rui thu kahow rey tuang di the twna Paul sa na ni khou hei ni. Paul rui na diloumei tuang gaysam tei kaniw laalouna bumaengh na tawmei nunc hei sa na Paul samei ha. Ki thu khou hei, nangniw rana pumtan rui luailou dat ni thena so. Nangniw rana pumtan twna kumna khou hei tabui ta sa bam tuang riakdanv de hei na se. Riakdanv ngakmei thu, nang tuang pumtan, atuang pumtan tei kage na hei tuang se. Nang ram gay, aram gay tei na hei ai rui karamhmei khou. Nangniw rui karamhmei khou luailou dat kani hei na so, Jisu Khrista tuang ram gay khou tei luailou mak nga. Nang tuang ram gay, aram gay, Bumaengh Nthanmei rui na saengzayloumei khou tei luailou mak nga. Law khou, law bangc khou operate swmei tuang thiak kiu, as Ravguangc rui na nang tuang righteousness demand swmei khou tei. Hei tuang system khou kiu nangniw tat dat kani na so na Paul rui than bam tuang e tu tuang e. Verse 3 khou tei. Kummei thu mix up sw ding hei ni, kum mak dai. Mix message hei na hei na se. Kahow thau khou thu bumaengh paan khou de ki thu, luai dat kani khou thu nang tuang ga, nang tuang pumtan khou de hi ke, taanv paan rui di hi ke, tu dat tuang hi si, Paul sa bammei a. Kumna aniu Christianmei nunc khou ni hei confusion na gay di de. Confusion na gay the. Aniu Khrista, Jisu Khrista paan rui na, aniu bumaengh paan rui lung ni hei na ni, bumaengh rui padikmei kakhun, bumaengh rui na saengzayloumei khou ta tat bammei nunc hei tu tuang the. Ki ta hei lungc khou tei Galatimei nunc rui na face na bammei tuang problem hei, law ngakmei tuang, law ngak bammei dau, aniu rui na operate sw nimei tuang system khou ta, tau aniu Christianmei tuang, mi tuang New Covenant bangc khou hei ni mix swna bammei tuang kasaek e how e tu tuang e da. Ai example khat salou ni e. Ai, for example, example di de. Tingmik pum, ai, mi tuang Bible ha chapter 10 pa pan he twlou khou, example kha. Tingmik zaeng nei khat khou ai 2 hours rakalum thau puni he. Ni. Lak thuan khwan zing ai morning devotion tat tan than puni the. Kakhan zau de. Ai kum puni he, ai kum puni he, kum sw puni the. Heikum samei khou tei, aniu kakhan thu kei zau. Nang tuang pumtan khou ngang ngau mak dai ta. Tu tuang si. Ai rui kum puni he, ai rui kum puni he. Nang tuang ram gay khou, nang ram, nang tuang pumtan khou nganglou e tuang da, ta. Law bangc khou operate swmei tuang system ta apply sw na si khou ha. Ai Christians bam sini, nang Christians bam sini tu tuang e. Ni, ai kum the. Ki thu aniu, hei ta successful ni sw ngam ge na si ni. Ai kum ni kaganv kasaek hapta khat practice lou sini, hei ta ngam ge na. Nang thei phau hei thiak tei continue sw ngam nuh pun dai. Aniu maansei na swmei thu. Ai kum puni atuang ram gay khou ai ngang bammei tu thu nang fail sw kani de. Ravguangc maengc rui zaylou mak ge tha. Ai zauh zang dat lak khe twpui ni example khang, ai kum dat lak khe, heikum lat sa dat lak khe, ai kum dat lak khe. Nang tuang ram gay khou, atuang ram gay khou nganglou e thu, ai kum dat lak khe twmei tuang, nang tuang pumtan khou nganglou e tu thu, zauh zangmei nunc ta kum ning e. Ai zang ni tram khe sa na kaniw ni experience. Ai zauh zang ni tram khe, ai kummei simei nisa puat tu tram khe sa na kaniw. Ngam mak ge na si hei ta. Bumaengh Nthanmei rui taanv swlou mak ge na khou ta. Ni katuang ram gay, katuang ram gay, katuang pumtan khou nganglouna sam tuang di na si. Fail sw kani de tu tuang he. Law bangc khou operate swmei thiak ta aniu ni sw na si, aniu Christian sw bam sina ni. Riakdanv bangc khou taanv nimei tuang system ta aniu Christianmei ni sw timei hei ka mix message am ke de he. Heikumhmei tuang thiak hei aniu practice sw na. Heikumhmei zaeng khou rui na, aniu hei Paul rui na dinna bammei tuang gaychamv justification by faith twmei bangc khou, mi tuang new covenant bangc khou takumhna aniu lungc nina cho twmei hei aniu thay nimei hei thuk e tu tuang e da. Ai rav kalum ranv rat, ai rav kalum tanv rat twna rammei tei Bible pa katup rat twna timik khou pa gay pa zing bam twna, meic baihmei nunc khang suang ai hei Ravguangc hu khou gay ranv hei ke. Kamei hei ravchaptat bu hei ke, kamei hei Ravguangc hu khou righteous sw bu hei ke twna ningmei tuang concept hei nai na si ni, aniu kum ning mak dai. Ai ni kumna ning di de thau rey khou. Ai ni kumna ning the. Rav kalum gay ra the, Ravguangc hu khou ai gay bu hei ke. Ni, hei ta law tuang concept tuang hei riakdanv bangc khou tuang concept pang hei hei ta. Aniu rav kalum mei sia tu, rav kalum gaymei ha ni, sia tu na mi da, samei da, rav kalum ni hei Bible pau bam ni hei na si. Ki thu anei tuang concept ta de ai tau sa bammei. Ai kumna twna ai heipu tuang sung gay ranv hei ke, than ranv hei ke, Ravguangc khou zih ranv hei ke, tu tuang rammei tu tuang e si. Rav kalum gay twna, nang Bible pa gay twna, ravkai ku gay twna. Nang tuang lwmmei tuang spiritual growth thu kumna gay bam puni na ni. Tu gay the. Ki thu anei rui na la nimei tuang concept ta, ai Bible pa gay twna, as heipu khang suang, ai gay ranv de, Ravguangc hu khou ai heipu khang suang than ranv di ke gay ranv. Hei tuang lungning tei nai khang ram gay tu tuang dai ta sa mi ha. Aniu Christianmei nunc hei, heikumhmei tuang lungning ni nai ti pi za de. Ni, mi guayna ni khou lak e ki thu. Hei tuang lungning nai, kalam ki thu aniu hei, mi tuang tradition khou guang hei na se, Jihudimei nunc ni mi tuang culture ta lungc guang twna se. Riakdanv bangc, riakdanv ngakmei tuang, heikum ni di ke, kummei ta kum di ke, twmei tuang culture khou lungc guang the. Aniu kandihmei tuang riak hei ni kumna rules and regulation aniu gayna kahaw na ni. Tu ngak ngam gayna se aniu a. Kahaw tu kahaw tu. Kimei ngak thui ngam gayna se. Hei tuang system tei le ta Paul rui na dinna bammei tuang Jisu Khrista tuang gaychamv. Aniu rui na taanv nimei tuang thau ta. Aniu mix up swlap twmei tuang naimei khou tei Paul rui na Galatimei nunc khou nimei tuang address issue swna address bam tuang e tw tuang the. Aniu mi tuang New Testament khou Paul rui na nthukna dinna bammei kiu thu. Aniu mei guayna hei biu makmei nunc di the. Ni aniu tuang attitude ta. Ai ni nang ni deserve sw mak ning e. Biu makmei nunc di the. Twmei khou ta gaymei hei guang the, Ravguangc zauzian hei guang hei sa tuang di da. Ravguangc tuang katuang zauzian tei nang khou guanglou puni the, nang lwmloumei khou ta. Ai thu biu mak ding e. Ravguangc Nthanmei tuang Bumaengc tei ta chaengzaylou o. Twna lungmei tuang panty khou ta nang kum sw kan e thu, Ravguangc khou Jisu Khrista khou surrender swmei tuang panty lungc kan e tu thu. Paul tuang teaching thu hei di the. Riakdanv ngakna bammei ta khang suang sini mbu ranna gaymei tuang panty ta lungc ngam kan e sa tuang se. Hei hei la ne, hei hei nsumh e twna, aniu judgment sw lana, hei ta tu kum nuh mak ge, kum nuh mak ge twna, aniu hei gayna sa e ni. Tu aniu Christianmei rui na sa nimei lat thu hei ta ni ramh khe twna sa e ne. Hei tei lan di ki, hei tei sumh di ki twna sa dat ri ho. Ki thu Ravguangc hu khou hei tei swnmei dai, Ravguangc hu hei tei pianmei dai twmei tuang latthan ne sa da ho sa tuang se. Mei tu thu hei lan di ke, hei sumh de twmei sung kau han ning e. Ravguangc tuang sigay aniu khou tiilou hei na sini. Ravguangc zauzian bangc khou aniu lungmei nunc thu tu tuang the. Ravguangc rui swnmei, law rui na kaihouh re twmei khou ta aniu kaihouh mak nga bam tuang ramh khe tu tuang he ta sa bammei hei. Ki thu aniu kaihouh mak nga bammei hei example sa bam di de. Kaihouh mak nga bammei hei Ravguangc tuang Bumaengh aniu khou lungcloumei paan rui na Jisu Khrista hei thu kaihouhmei ramh ning so ni, latsareymei ramh ning so. Mi tuang Ravguangc tuang zauzian, Ravguangc tuang ramzian tei laatowmei nunc thu, law ru khou ta, mi tuang riakdanv ru khou ta nang operate sw ta kani de he. Nang kumna Ravguangc le twna kumna tacham ta kani he tuang se. Law rui na sana bammei khang suang sini gay ranvmei paeng thangc ta lungc puni he tu tuang the. Kalam ki thu Ravguangc Nthanmei Bumaengh rui na saengzaylou twna tu tuang de. Kum zaeng rui na sei aniu mi tuang Galatians khou sana bammei hei, Paul rui na sana bammei hei aniu mixed message kariu kara lana, mi tuang riakdanv bangc khou sw nimei tuang, ramh tei Ravguangc tuang zauzian bangc khou aniu rui na tat gut nimei tuang saeng ha, Paul rui na Galatimei nunc khou ramh thanloumei kumna sei hei ni, aniu tuang phuamling khou sei hei, aniu rui na lwmloumei khat sw lana, lwmloumei puipu khat sw lana, tabui tuang thiak khou aniu Ravguangc le twna alam lana aniu tat gut ni cho tw thei, aniu Ravguangc khou surrender swloumei, khatni Ravguangc Nthanmei Bumaengh rui na aniu ta saengzayloumei khou, nang tuang pumtan khou ramh mak ge, atuang pumtan khou ramh mak ge, nang ram gay, aram gay khou ramh mak ge, kummei sw tiki thu Ravguangc tuang zauzian khou tei nganglouna aniu tagutmei ganv khou, aniu Ravguangc rui kahawmei tuang panty khou, Ravguangc rui swnmei tuang panty khou lungh khang de, lwmpui paan rui aniu tat nina de tu tuang the. Aniu tuang ram gay paan rui tat khang ramh mak ge, kumna sw ki lwmpui paan rui justification by faith swloumei guay khou Ravguangc tuang Bumaengh rui na kaganv kathuicna khou saengzayloumei sw di tho. Amen.